Assalamu alaikum Gambia, assalamu alaikum Africans Media. M be ali kontonna baake once again. Komi n dalita ka a ke ɲaameŋ doroŋ, niŋ waati bota ali ka naa jaŋ doroŋ ka kacaa kuwolu le meŋ ye a loŋ ko bankoo la kuwolu lemu, aniŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu soola le. Aduŋ fanaŋ ka moolu fanaŋ je meŋ ye a loŋ ko i be kuwolu ke kaŋ bankoo kaŋ jaŋ doroŋ, aniŋ ka naa ka kacaa i la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko i be wolu le ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ walla bankoo ɲiŋ ye banta la doroŋ. Bii nak ŋa moo soto jaŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ nukuŋ Gambia kono, niŋ i naata a faŋ na dookuwo walla a ka kuwolu meŋ, a ka maŋ kuwo meŋ na karoo doroŋ, a maŋ nukuŋ a kono. Waaye ɲaato domandiŋ m be mayikoo dii la a la fanaŋ niŋ moolu si ɲoo kontoŋ janniŋ m be duŋ na programoo ɲiŋ faŋo kono doroŋ. Ali fansu TV la ali ka meŋ domo to, meŋ keta Africans Media TV ti, aniŋ ali baadiŋmaa Lamin Demba Kairoo Teeroo, ante le naata le doroŋ. Ali fansu programoo meŋ ye a loŋ ko wo lemu na jeeri kuwolu ti, aduŋ bii ye a loŋ na jeeri kuwo meŋ ti wo lemu ɲaa sedeyaata meŋ na walla feŋ wo feŋ meŋ ye a loŋ ko ŋa a je ɲaa la doroŋ, kuwolu naata jaŋ niŋ banku diŋolu ye a tara ɲoo teema. Waaye n si mayikoo dii n na boss la, a si kontondiroo ke, niŋ m bota jee doroŋ ŋa n na luntaŋ fanaŋ jiyaa, a fanaŋ si kontondiroo ke koridaa kono jaŋ. Assalamu alaikum, assalamu alaikum Gambia, assalamu alaikum once again. Felente murunta ɲaami yo ko tanke live Africans Media TV, meŋ be ali ye Wellingara saatee kono. Komi n dookuɲoo ye a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, ali la programoo le meŋ ka naa ali ye Africans Media TV, programoo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko na jeeri kuwolu. Na jeeri kuwolu mu programoo ti meŋ ye a loŋ ko feŋ feŋ ye a loŋ ko a be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a funtita kibaaroolu to doroŋ, n fanaŋ si a naati naŋ, niŋ baadiŋolu ye kacaa. Bii duŋ ŋa luntaŋ baa soto jaŋ meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu n dookuɲoo ti. He is one of amazing media personnel. Ɲaato domandiŋ doroŋ, m be mayikoo dii la a la, a fanaŋ niŋ baadiŋolu niŋ jibeeraalu ye ɲoo kontoŋ. Ali niŋ ali baadiŋmaa lemu doroŋ, Adama Khalilou Balde. Yaa, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ a kummaayaata baake, wo le n na boss baa ti doroŋ. Waaye n si mayikoo dii luntaŋ baa la fanaŋ niŋ lamoyilaalu si ɲoo kontoŋ, n si naa duŋ programoo ɲiŋ kono, meŋ keta na jeeri kuwolu ti. N na keebaa maa, i niŋ baara. N baadiŋ, i niŋ baara baake noo. Kay ŋa ali la jibeeraalu niŋ lamoyiraalu fanalu bee kontoŋ, i be daa wo daa niŋ. Ka a fo ali ye ko bii, i ye Mankajaŋ ne soto ali ye jaŋ. Wo lemu tooɲaa ti, a ko bii ŋa Mankajaŋ ne soto jaŋ doroŋ, kaatu a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ, a la face maŋ nukuŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ niŋ i naata media kono, surtout kibaari janjaŋo la karoo la, jamaalu si a fo a ye Mankajaŋ Daily, a fanaŋ keta kibaari janjaŋ na faramansariŋ baa ti, a meeta dookuwo kono baake. Wo le ye a saabu bii ŋa a soto koridaa kono jaŋ, puru ka kacaa kuu jamaa la. N na boss, ŋa a loŋ i be tambi la ɲininkaarolu kono. Haa, a baraka baake doroŋ Lamin, kamunta Mankajaŋ Daily, a fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko for the first time m be a meet kaŋ in person, but a la voice maŋ nukuŋ, a la face fanaŋ maŋ nukuŋ. A keta moo ti doroŋ meŋ ye a loŋ ko kibaaroo la fannaa la doroŋ a faramanseeta jee baake, especially meŋ keta ate Mandiŋ kibaaroo. Bii duŋ ŋa ate le soto live Africans Media TV, Mankajaŋ, n ye i kontoŋ baake. Kay ŋa i joo n faŋ baadiŋmusoo. Yeah. Right. Hani kabi ɲiŋ tembenoo to, i si a fo lamoyilaalu ye jumaa le mu Mankajaŋ ti, aniŋ Mankajaŋ bota muntolu to? Wo le mu tooɲaa ti doroŋ, lamoyiraalu be daa wo daa niŋ, n ka n too faŋo mu Bakary Mankajaŋ ne ti. Mankajaŋ ate ŋa a bondi n kontoŋo le. Then niŋ n taata daa wo daa niŋ, moolu ka tu la a fo n ye, niŋ i ye n ɲininkaa n too la, ŋa n too fo i ye, i ye n ɲininkaa n kontoŋo la, ŋa n kontoŋo fo i ye. I ka a fo, ntolu, we are not familiar with ite la kontoŋo. So, n ko n faŋ ye n batu, saayiŋ moo bee be n kontoŋo loŋ na. So, n naata ŋa n na page-o yele on TikTok and on Facebook. Meŋ ye a loŋ i be powerful ta le, bring Gambia fo diaspora, i be ke kuwolu nooma jee le. Because a maŋ ke moo bee le time-o soto, you know, ka ɲiŋ newspaper niŋ kuu koteŋolu taa ka reading ke, sometimes safeeroolu ka jamfa le. Bon, ntolu ka n na waatoo taa le ka safeeroo fanaŋ bee jiibee, ka naa ka a bee sutiyandi moolu ye. N too faŋo, comme ŋa a fo ɲoo le ɲaamiŋ, Bakary le, n kontoŋo wo le Mankajaŋ ti. So Mankajaŋ Daily bota n na surname-o le. N wuluuta Fuladu Pajare CRR. Ŋa n na schooling fanaŋ bee ke CRR le. Senior school level o le n naata transfer naŋ, n naata Kombo Tundoo kaŋ. So wo temboo le n fanalu continuer ta. Ŋa kuwolu jiibee fanaŋ ka a je, jaŋ life meŋ be jaŋ aniŋ life meŋ be suu, wolu te kiliŋ ti. So n fanalu serious ta ka duŋ karaŋo fanaŋ na kuwo fannaa la. Wo le mu tooɲaa ti doroŋ, meŋ keta Bakary Mankajaŋ ti doroŋ, a be dulaa aniŋ a datita kuwolu kono ɲaameŋ doroŋ, a be wo le fo kaŋ lamoyilaalu ye, kaatu jamaalu ye a loŋ a niŋ Mankajaŋ ne ti, surtout ka a fo a ye Mankajaŋ Daily, a ka a too faŋo mu Bakary Mankajaŋ ne ti doroŋ, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ a kummaayaata baake baake le, ka i tentu ka i jayi, i naata jaŋ, ka naa kafu moo la programoo to, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake baake. Waaye m be meŋ ke la doroŋ, comme ka duŋ ɲininkaaroolu kono meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ na doroŋ, m be ɲininkaa la wo le la doroŋ. Ɲininkaari foloo meŋ ti doroŋ, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ka mammaŋ kibaari janjaŋo la fannaa la baake, baake bankoo kaŋ jaŋ. Kibaaroo meŋ ye a loŋ ko a ye banku diŋolu sola walla banku diŋolu la haajoo be jee doroŋ, tumandoo baadoo niŋ a fintita doroŋ, i ka ke, hani i maŋ ke moo foloo ti, walla i buka ke moo labaŋo ti meŋ ye a loŋ ko i ka a fintindi bankoo kaŋ jaŋ. Gambia keta banku ti meŋ ye a loŋ ko, meŋ keta tajirinteeyaa ti, ka ɲapi moolu kaŋ aniŋ a ɲoŋ koteŋolu, a siyaata baake bankoo kaŋ, anduŋ i mu kibaari janjannaalu ti, i ka mammaŋ wo karoo la baake le. Wo kuwo ɲiŋ, i ye muŋ kuu siifaalu, walla i ka muŋ koleyaa kuulu le soto, niŋ a naata wo siifaa, walla i ka muŋ miirali siifaalu le soto, niŋ i ye wo kibaari siifaalu moyi Gambia bankoo kaŋ jaŋ? Well, niŋ ŋa wo kibaari siifaalu moyi bankoo kaŋ, n na mind ka taa daameŋ wo le ɲiŋ ti ko, ŋa a jiki kuwolu le buka taa kuŋ bankoo fanaŋ kaŋ. Aniŋ n na mansakundaa fanaŋ niŋ i naata a jiibee, like, i be sulooriŋ baake le kuwolu fanaŋ la fannaa. Because koomanto niŋ i naata a jiibee ŋa Operation Zero Crime soto le wo temboo fanaŋ. Wo temboo meŋ na i ye operationoo londi nuŋ, niŋ i naata a jiibee crime rateolu over talaata le. Because i ka bula criminalolu nooma le fo i be daameŋ, i ka ɲiŋ kumu i ka i deema jee le ka i muta, you know, ka i tamba kasoo la walla ka loolu samba kiitiyo fanaŋ na. I baaraata kuwolu mennu fanaŋ la, you know, i ka i kiitindi wo kuwolu fanaŋ. Wo temboo even taxi driverolu faŋo i ka mindful le. Because niŋ i niŋ Operation Zero Crime meet anywhere, i ka i londi le, even i la masiŋo dulaa bee ka jee bee jiibee le ka a jiibee fo ɲaamoo be i bulu, fo kuu koteŋ be i bulu. So wo temboo bankoo bee le silata, crime-o taata a dooyaata fanaŋ. And this other part, m be meŋ fo kaŋ rek, comme ŋa a mira bankoo le maŋ taa kaŋ ko. I ye crime-olu je siyaata daa wo dandiŋ, a loŋ, moolu comme sotoo le talaata. Because nte niŋ ite bii niŋ fendiŋ be ntolu bulu, nte, maybe, nte buka miira criminal kuwolu. But maybe niŋ n suturanta, n maŋ kodoo soto, n maŋ muta dulaa soto, n si miira noo suuɲaari kuwo la. N si miira noo ka moo taa ka a geŋ, you know, ka a la mobile taa a bulu walla ka a la kodoo taa a bulu. But niŋ m be dookuwo soto, moo wo moo be a la domandiŋo soto kaŋ, I believe criminal kuwolu be talaa la baake bankoo fanaŋ kaŋ. A keta feŋ ti meŋ ye a loŋ a kummaayaata, wala i ye mansakundaa maa, i ye muŋ yaamari dii la mansakundaa niŋ i naata wo karoo la, because mennu bee ka criminal yaa ke walla ka ɲapi moolu kaŋ, a keta fondinkeelu la semboo warata jee. Niŋ i be mansakundaa yaamari la, i si muŋ kuulu le ke noo puru wo kuwolu ye daŋ bankoo kaŋ jaŋ? Niŋ m be mansakundaa yaamari la rek, m be meŋ fo la wo le ɲiŋ ti ko foloo foloo ŋa try ŋa tiliŋ. Because niŋ i naata a jiibee, even i ka moolu mennu faŋo suuɲaa, ɲiŋ criminalolu ka boyi mennu kaŋ, i faŋo first thing i la woosiidaa ka ke meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye moolu muta, you know, walla moolu mennu ye i suuɲaa, i ye i samba police station o to, 2 days, 3 days, i ka i maariilu je siloo kaŋ. So, niŋ i buka i samba, you know, i buka i samba Mile 2, i buka i samba, i finti kiitiyo ɲaatiloo, i ye kodi baa joo, walla i ye 2 years, 3 years ke jail, you know, at least, i ye naa finti wo koolaa la, but i ye i bula 2 days, 3 days, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko still a ka i hammendi, i buka sila faŋ. Because i ka a loŋ ne niŋ ŋa muta, niŋ i ye n muta, m be 1 day, 2 days le ke la jee rek, tap i ye naa m bula. So, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta wo siifaalu fanalu jiibee la le. Criminalolu niŋ i ye kuu ke i be moolu toora kaŋ, niŋ i maŋ lafi i ye continue, i ye criminalolu taa i ye i kele, walla i ye i fintindi court ɲaatiloo, walla i ye i muta dulaa to meŋ ye a loŋ ko i be punishment o ke la meŋ ye a loŋ saama hani i lafita kuu ke la, i be miira la kuwo la, a kana yomba. Wo lemu tooɲaa ti doroŋ, meŋ keta Bakary Mankajang ti doroŋ, a ko mansakundaa ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a be ke la tiliŋo le ti, niŋ i ye tilimbaloo muta walla mennu ka ɲiŋ tajirinteeyaa kuwolu ke doroŋ, i ye luwaa laa i kaŋ meŋ be a tinna la siniŋ sooma i te muru la ka a ke kotenke doroŋ. Aniŋ ka bii doroŋ n na boss, i fanaŋ si tenteŋ. Haa, abaraka baake, thank you very much, Lamin Mankajang. Nte la ɲininkaaroo be ke la meŋ ti doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, ite mu Gambianoo ti, and then i mu journalist o ti. So, Gambianolu be a fo kaŋ ne, the living condition in the Gambia is like hell for the citizen. So you as a journalist, what is your take on that when it comes to the difficulties and the challenges bankoo moolu be meŋ complain kaŋ? Because saayiŋ teŋ, moolu be a fo kaŋ ne currently kuwolu be koleyaariŋ, i taata daa wo daa, people are saying Gambia is like a living hell for us, the citizens. Maanoo be seeriŋ ne, saayiŋ teŋ jaba booto, we all know wo daa buka maa. You as a journalist, what is your view of point on that part? Especially, i ye meŋ fo teŋ, n ka a ye n na kuwolu mennu ye a loŋ n ka suula wolu la every day, n ka a ye wolu mu kuulu ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta jiibeeroo ke la wo la baake la. Niŋ i naata a jiibee, price control mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara bankoo kaŋ. Bii i ka moo je le, you know, a ye jaboo waafi 2 dalasi la, saama i ye taa a je a ko i ye 4 dalasi le. You know, niŋ ate ka a waafi 4 dalasi la, doo be a waafi kaŋ, you know, 6 dalasi la, doo be a waafi kaŋ 8 dalasi la, doo be a waafi kaŋ 7 dalasi la. So, mansakundaa ɲanta simfaa daa baa taa la wo to le, one. And two, hadamadiŋolu fanalu ɲanta i hakkiloo tu la baake le. Because niŋ i naata a jiibee, jamaanoolu faŋo mennu ye a loŋ ko n ɲanta balafaa la ɲoo ye, mennu ka munta ko n na saloolu niŋ n na sunkaroo kono waatoo, sunkaroo faŋo meŋ mu buuɲaa kari baa ti misilimoolu faŋo ne. Hadamadiŋolu buka i hakkiloo tu, you know, i buka balafaa jiibee i ɲoŋ hadamadiŋolu fanaa le. I buka miiroo jiibee, i buka Ala jiibee, i ɲoŋ hadamadiŋolu ka priceolu taa ka a laa ɲoo kaŋ. But niŋ n be moo blame la jaŋ to, n be n na mansakundaa le blame, because niŋ i ye a moyi, most of the time, Ministry of Trade, i ka a je le i ye press release o fanaŋ fintindi. You know, i ka a tandi ko, price control, you know, niŋ i ye meŋ be muta la teŋ niŋ teŋ, i be ɲiŋ ne ke la. Wo buka a tinna moo ye sila. Still, i ka a je le musoolu every day niŋ i taata marché to i naata, you know, i ka sila. So, ŋa a miira n na mansakundaa ka rules olu set, wo maŋ ke problemoo ti. But ka implement, wo lem problemoo ti. Walla ka enforce, wo lem problemoo ti. So, ŋa a miira n ɲanta wo maafaŋo le fanaŋ na jiibee la. Mansakundaa niŋ i ko teŋ, i ye a try, you know, i ye loo kaŋ biŋ. Meŋ maŋ kuu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaalu niŋ sartoolu maŋ taa, i ye feŋ taamandi i kaŋ. Nte wo le n na jeeridaa ti, you know. All right, a baraka baake, jee seneyaata baake le. Yeah, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ kummaayaata baake le, ŋa meŋ soto jaŋ wo lem Bakary Mankajang ti doroŋ, a be kuwolu bondi kaŋ ɲaama to meŋ ye a loŋ ko, m be a ɲininkaa kaŋ wo le la doroŋ, koridaa kono jaŋ, meŋ keta Africans Media TV ti doroŋ, ali fansoŋ programoo, na jeeri kuwolu melu ye a loŋ ko, n ka wolu le je doroŋ wala ɲaa sidaata meŋ na doroŋ ka kacaa wolu la. N na ɲininkaari labaŋo mu ke la meŋ ti doroŋ, n na ɲiŋ platform wala n na ɲiŋ show ɲiŋ to jaŋ doroŋ, wo lem kibaari janjannaalu la karoo la, i faŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ makaŋ kibaari janjaŋo la karoo la. Anduŋ ŋa a je le, Gambia jaŋ a keta banku ti meŋ ye a loŋ ko kibaari janjannaalu, ɲiŋ tembeŋ na i maŋ i la ɲantoo soto meŋ keta i la freedomoo ti. Tumoo meŋ na, niŋ i ye kuu fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ mansakundaa feeboo walla a maŋ melu feeboo melu ye a loŋ ko i be ɲaatonkoolu ti, i ka i muta le. Anduŋ recently ŋa a je le, kibaari janjannaa doo meŋ keta Alhaji Bora ti, a fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a bulata poliisoolu la mutoo kono, feŋ ti fo a ye kumoo le fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa mansakundaa ye, wo le ye a saabu a bulata mutoo kono. Biriŋ wo kuwo ɲiŋ fintita, i keta kibaari janjannaa ti bankoo kaŋ jaŋ. I ye muŋ kuu le feel, biriŋ i ye wo kumakaŋolu moyi? Well, ŋa meŋ feel is just like, i be bankudiŋolu la ɲantoo le taa kaŋ ka a seize walla journalistolu la freedom of expression. I be wo le try kaŋ ka a seize. Because niŋ i naata a jiibee, as you said, Bora maŋ ke journalist, he's a comedian. A ye kumakaŋo meŋ fo, wo mu a la personal view le ti. Yeah, aduŋ i ye a ɲininkaa le on i la wo baadiyaa kacaa meŋ ka ke on Kerefatu to. You know, i ye a ɲininkaa a la miira kuwo, aduŋ a la miira kumoo muŋ ti, a ye wo le fanaŋ fo. A ɲanta meŋ fanaŋ fo la, a ye wo le fo, aduŋ hani meŋ ye wo video lamoyi, i ka a loŋ ne ko Bora ye meŋ fo jee, a maŋ kuma fo, walla a maŋ kuma tanamaa fo. Tooɲaa kesoo a ye wo le fo. So, m be meŋ fo la, comme i ye ɲininkaaroo ke ɲaamiŋ rek, mansakundaa fanaŋ na karoo la, niŋ i maŋ lafi moolu ye diyaamu, the only thing i ɲanta meŋ ke la, i ye dookuwo ke. I kana tara jee ka a fo i be bias la. President Barrow faŋo ne ka moolu kumandi always, a ko ali naa ŋa kafu ɲoo ma ŋa bankoo dookuu. So, wo bankoo ŋa naa ŋa kafu ɲoo ma ŋa a dookuu, niŋ a ka actionolu doolu ke melu ka munta ko, like, ka moolu kele melu ye a loŋ ko, you know, i maŋ tara looriŋ NPP fee, wo still a ka fatanfansoo le naati, a maŋ tara unity naati kam dammaŋolu teema. So, ŋa a miira wo temboo, sorry, ɲiŋ tunkuŋo, mansakundaa ɲanta jiibeeroo ke la fannaa fanaŋ na baake. Ko niŋ i naata a jiibee ko Fatou Touray faŋo ye a fo ɲaamiŋ a la interview to on Muŋ Be Keeriŋ. A la journalistolu biriŋ, you know, almost moo naani ɲoŋ i ye melu fanaŋ kele. And recently, walla ɲiŋ la congress, NPP la congress i ye meŋ ke nuŋ, Sir Dawda Kairaba Jawara Conference Center. I ye journalist jamaa le kelendi jee. I ye doolu la montorolu kuntu jee le and the others, you know. So, kuwolu melu be wo ɲaa, NPP, i ye ɲiŋ fanaŋ maŋ ɲaŋ, i ka UDP tooɲee, to be honest, nte am no UDP, am no NPP. Ɲiŋ party bee nte, like, m maŋ heart soto party wo party fo. You understand? N na family le ka party support, but nte maŋ heart soto party. But n si meŋ fo noo, NPP nkoolu ka UDP nkoolu le tooɲee, ko wolu loŋ crime olu ti. Wolu le ka ɲiŋ bankoo ke i taa ti. But saayiŋ a ka munta ko NPP nkoolu fanaŋ be bankoo ke kaŋ i taa ti. Ko niŋ i ye Omar Wali fanaŋ na postolu doolu jiibee on Facebook, a ye meŋ fo. A ko NPP saayiŋ walla policeolu, IGP ka moolu muta based on NPP nkoolu fanaŋ la, you know, lafoo kamma. Niŋ NPP nkoolu ye kuma fo i ma, i maŋ a like, you know, i ye ŋunuŋunoolu kumandi, like, i ye kumandiroolu kumandi, i lafita moo, you know, particular person muta la. IG ka i batu ne domandiŋ rek, i la diyaamoo le tara tenkuŋ kaŋ doroŋ. A ye taa, you know, a ye taa, a ye wo maarii taa, a ye a muta. So it's just like i be meŋ ke kaŋ wo le ɲiŋ ti ko. Niŋ ite maŋ lafi NPP la, walla i ye kuma fo NPP ma, wo meŋ maŋ diyaa i ye rek, i ye ite taa i ye i muta. So wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta ko ŋa Jammeh bondi jaŋ, but system kiliŋo wo le bi jaŋ. A ka munta ko ŋa Jammeh bondi jaŋ, wa a ka munta system kiliŋo, wo le fanaŋ be taama kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, kaatu m be a loŋ ne former regime a maŋ ɲantoo dii kibaari taalaalu la, kaatu kibaari taalaalu la ɲantoo meŋ ti meŋ keta i la freedom o ti, i maŋ a soto jaŋ, kaatu banku diŋolu, niŋ i ye a je banku diŋolu bee te ke noo la journalistoo ti, fo doolu le si ke noo journalistoo ti, i si a je i ye kibaaroolu fintindi moolu ye, puru banku diŋolu si a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Anduŋ kuu te ke la bankoo kaŋ jaŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu tilindiŋo ti, hani a keta mansakundaa la karoo la walla a keta moo wo moo ti doroŋ, A te tara la nukuŋo kono fo kibaari janjandaalu si a fintindi doroŋ puru banku diŋolu si a loŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko be ke kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. Woto wo banku diŋolu mennu fanaŋ ka a bondi, walla kibaari janjandaalu mennu ka a bondi, wolu fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta ka ɲantoo soto le puru ka i la kumakaŋolu fo, komi a ɲanta ka a fo ɲaameŋ puru banku diŋolu fanaŋ ye a loŋ ko tooɲaa de, i ka kuma wo kuma fo kuma kesemaalu le, aniŋ kumoolu le meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka fo le. Waaye moo soto noo walla moo freedom soto noo bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ ŋa wo le ke la jaŋ puru former regime Yaya Jammeh ye bo bankoo kaŋ jaŋ, Adama Barrow si muru naŋ puru m bee na ɲantoo soto, kibaari janjandaalu ye i la freedom soto, waaye moo soto noo. Mankajang, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko kibaari janjannaa le mu i ti. Kibaari janjannaalu tooɲaa jamaalu bi jee le, meŋ ye a loŋ ko, tooɲaa i be kumakaŋolu bondi kaŋ ne, meŋ ye a loŋ a kummaayaata le. Waaye jamaalu bi jee le kibaaroolu fanaŋ i ko, a buka, komi i ka mennu bondi aniŋ kibaaroo meŋ faŋo ka tara keeriŋ, a buka ke kiliŋo ti walla a buka ke kibaari soobee ti meŋ ye a loŋ ko wolu be ke kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye muŋ yaamari dii la kibaari janjannaalu la mennu ye a loŋ ko bankoo kaŋ jaŋ, kaatu n fanaŋ mu kibaari janjannaa le ti mennu ye a loŋ ko n fanaŋ be kata kuwo la walla n be na dookuwolu ke kaŋ ne, puru ka futa kibaari janjannaalu mennu ye a loŋ ko i ye too baalu le muta i ti bankoo kaŋ jaŋ, walla i ye kuu baalu ke bankoo kaŋ jaŋ, n fanaŋ na diinoo niŋ na hamoo meŋ ti ka futa wolu ma. Muŋ ne be ke la yaamaroo ti puru kibaari janjannaalu mennu ye a loŋ ko i be jee, i ka kibaaroolu bondi mennu ye a loŋ ko a maŋ seneyaa i ma, kibaaroo moyi doroŋ rek i ye a fintindi firip, wo ye a tara kuwolu maŋ seneyaa i ma? Wo le mu tooɲaa ti doroŋ, m baadiŋ, komi i ye a fo ɲaameŋ doroŋ. Yaamaroo meŋ be futa la wo kibaari janjannaalu fanaŋ la fannaa la, i ye kisikisiroo ke. Nte niŋ i ye kuma fo n ye, aniŋ i ko n ye kaari ye ɲiŋ ne ke n na, kaari ye ɲiŋ ne ke n na. Wo le ye a tinna nte niŋ ŋa kumoo fo rek, people are like, jumaa le ye a fo? Niŋ i ko Mankajang doroŋ, i ka a fo no doubt, tooɲaa le. N ka meŋ ke, n ka n na waatoo taa le. Even i ye report naati n ye, i ko n ye niŋ kaari dunta ɲoo la teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ ne. N ka a fo i ye i taa fo, niŋ i ye i taa fo a seneyaata, a maarii la nomba be i bulu, i ko n ye haa. N ka a fo i ye a maarii la nomba sene. So niŋ ŋa a fanaŋ diyaamundi, a ye kuma fo n ye meŋ niŋ ite taa fata, n ka a fo, kaari ko teŋ, ite fanaŋ ko teŋ. So saayiŋ n ka meŋ ke, n ka moo bee soto on a conference call on WhatsApp. Kaari kunu, wo tembo ite ko n ye teŋ, i ko ɲiŋ ne, ɲiŋ ye ɲiŋ ne ke la. So a faŋo fele, i fele saayiŋ, ɲiŋ ye dammaa bula. So ɲiŋ ye a taa fo, ɲiŋ ye a taa fo. So niŋ ŋa a moyi i bee ye meŋ fo fanaŋ, you know, n ka tara a record kaŋ. Then n si naa ŋa a safee, ŋa naa ŋa a fintindi moolu la. So niŋ ŋa kuma fanaŋ moyi, n buka hawuja ka a fo ko breaking news, n first le ye a bondi, no. N ka n na time o taa, hani a be 3 days. Sometimes i ka moolu je le i ye kibaaroo fintindi bii, nte ka a batu noo almost 3 days, 4 days, n ka tara n fanaŋ be n na kisikisindindiŋo ke kaŋ. But n buloo laata meŋ kaŋ, like, niŋ ŋa a naati rek, i ka difference je le nte niŋ melu first fanaŋ ye a naati. Because wo ka a tara development doolu keta, melu ye a loŋ ko itolu hawujata i ye a fintindi, you know, meŋ ye a loŋ itelu, like, wo ka, comme i ka fo kuulu la naŋ. So, n si meŋ yaamaroo meŋ dii la, wo le mu, ntolu kibaari janjannaalu, n si n na waatoo taa, n ka kisikisiroo ke, n kana pasi. N taaɲoo ate ye a loŋ ne ɲaadii le. Niŋ nte dunta n na buŋ kono, I don't go out. Aduŋ n buka lafi moo kana yaafa, because wo ka n distract. I'm always, n ka tara research le la, you know, n be kuwolu investigate la rek. That's my life. Wo le mu tooɲaa ti doroŋ, a ka ate baluu ɲaaboo le ɲaama doroŋ, a ka tara a la buŋolu kono ka kuwolu kisikisi ka a loŋ, kibaaroo kesemaa aniŋ a kendemaa ka bo naŋ daameŋ to doroŋ. N si mayikoo dii n na boss la, a fanaŋ si naa naŋ. Haa, a baraka baake, Lamin. Mankajang, i ye kuma kiliŋ fo jaŋ, wo diyaata n ye baake le. Nte faŋ ka wo fo la n na kumoolu kono le. Comme kibaaroo janniŋ i be hawuja la i ye a fintindi doroŋ, moolu ye a fo ko i la ke ate le mu breaking news ti, ate le foloo ye kibaaroo fintindi. Wo bee maŋ kummaayaa, i ye muŋ fo, it's the hard fact. Kibaaroo janniŋ i be a fintindi la, always n ka wo fo le hani radio to. I ka lookuu kibaaroo ye le. I ye kibaaroo kisikisi janniŋ i be a fintindi la. Niŋ a maŋ authentic, i ye a fintindi. I ye a fintindi miŋ na karoo la, naata false information le. A maarii si right soto noo a ye i put behind bars, anduŋ ite la fault mu wo ti. Wo kamma la doroŋ, janniŋ n bi taa n na question doo to, Mankajang, ŋa muruŋ ite faŋo la kuwo to, janniŋ n bi taa ɲininkaari doo to. I si a fo n ye domandiŋ, ite muŋ ne ye i inspire to be a journalist? Because i keta moo ti meŋ ye a loŋ i faramansata, comme i ye a fo ɲaameŋ, i la kibaaroo doolu bi jee, nte faŋo ka a lamoyi le. You understand? So, n lafita i ye a fo n ye, what inspired you to become a journalist fo bii i futata ɲiŋ stage? Because i too maŋ nukuŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Yeah, niŋ n na style o faŋo jiibee, like, nte ŋa niŋ n na style o kana ɲaamiŋ. Niŋ i tariyaata rek, i faŋo ka a loŋ ne jumaa le ye i inspire. Well, sometimes niŋ ŋa news naati, i ka doolu je le i ye complain, i ka doolu a fo la, muŋ ne na i buka a naati niŋ Aŋalee la, muŋ ne na i buka a naati niŋ Suruwaa la? To be honest, moo meŋ ye i inspire, i si a fo kaari le ye a ke. Aduŋ i si tentoo dii wo maarii fanaŋ. Woto m be tentu niŋ jayiri dii la taalaa la Alhaji Sadio Barrow. Okay. Then when I was going to senior school, nte ka close 2 o'clock from school, sorry, 1:30 from school, janniŋ m be futa la Star FM, wo temboo la, you know, a ka ke like 2 o'clock. N ka naa, then m buka duŋ studio kono faŋ, n ka naa le duuma jee, nte le first ka naa. naa a ɲaa, then a si ɲoo kontoŋ Mankajaŋ, a fo n ye sii jaŋ. N si sii duuma, you know, ŋa ate sele santo, you know, a be meŋ ke la a ye a ke jee, niŋ a jiita naŋ a ye advice olu dii n na, a ye siloolu tandi n na. Aduŋ melu be n na former school, itelu ye a loŋ ne Kanifing East. Okay. Nte le mu nuŋ gaalu la head boy ti from 2018 to 2019. Okay. And itolu ye a loŋ ne n na kuwolu be ɲaamiŋ. N ka loo before the assembly. Ŋa press group o soto jee melu ye a loŋ ko, you know, i ka chance dii n na every Monday. Comme n ka a ke ɲaamiŋ saayiŋ teŋ on TikTok, ŋa a commencé juuna, Bridge School Days. N ka loo assembly ɲaato le every Monday, n ka news report in Mandinka. So, wo tembo, you know, i ka doolu je le, you know, melu ye a loŋ ko niŋ i be a ke kaŋ, they are like, time, time, bataata loo la, but bii, like, i bee ka proud le, you know, even i ye kuliyoolu soto, i ye maaɲoo soto, they will, you know, n na presence ka kummaa i ye jee. I ka lafi le moo bee ye a fo, you know, n pass through ta le, n naata jee le, you know. A lot of them call and they are like, oh boy, so i be meŋ ke kaŋ Bridge School Days saayiŋ, you know, a jiibee kuubaayaata. You meeting big people, i niŋ big people olu bee la kuwo ke kaŋ ko, you know, kuwolu be wo le. So Sadio Barrow le ye n inspire. Okay. Wo le ye a tinna nte, I'm not interested of ka a ke niŋ Mandinka, sorry, ka a ke niŋ English walla ka a ke niŋ anything. Well, I can do it. Everybody does that. You know? So, like, niŋ i ye newspaper jiibee, walla i ye moolu la safeeroo jiibee, i ka the same thing ne repeat. Safeeri kiliŋ walla no, safeeri kiliŋ. So, niŋ nte ye a naati niŋ Mandinkoo la, i ka doo faŋo je le. Yeah. A read niŋ English la, but a maŋ a faham baake. Yeah. But niŋ nte naata niŋ Mandinkoo la, ŋa a summarize, you know, a ka a la heart maa, a faŋo ka a loŋ ne, wow. On the whole, ŋa ɲiŋ story karaŋ ne, but a be teŋ ne. You understand? I ka degree holder faŋo je, i ye statement o safee. You know, i ye a karaŋ, moo bee, you know, moo bee maŋ go that certain point la. So, i si a karaŋ noo le, i ka story ɲiŋ faham le domandiŋ. I faŋo ka ɲiŋ be ɲiŋ ne fo kaŋ 100%. But niŋ moo doo naata a fatamfansi, i ka understand wo to moo. So, nte Sadio Barrow le ye n inspire, wo le ye a tinna niŋ n na siloo, n buka moo lamoyi, niŋ i lafita i ye a fo Mankajaŋ be teŋ, a be teŋ. He's not good at English or today. I'm still studying, you know. Yeah. Okay. Wo le, wo kummaayaata baake le. A ka munta kabiriŋ a ko, moo wo moo si a karaŋ noo Angale kaŋo la, wo ye n na mind samba when I was doing my presentation at MDI, n na sister doo naata, ate ye presentation o bee ke niŋ Angale kaŋo la rek, a ko a pareeta, n na lecturer ko a ye, well, everybody can read at English. A ko a ye ko, so it's better i ye a explain moolu ye puru ŋa a understand. I la jee, i la wo view of point, I really love it. Mankajaŋ, niŋ n bota wo to doroŋ, Gambia m bee ŋa a loŋ ne saayiŋ teŋ, n na political system o a be structuring ɲaamiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Political system o Gambia, moo jamaa le ye i faŋo kumandi as politicians, bari nte be a fo la ko maybe they are so-called politicians because itolu ka politikoo use ka moolu la character assassinate or deformation of character, and a maŋ taa wo ɲaama. Some use it as tribal bigotry. You as a journalist, how do you feel about that? Yeah, well, ŋa meŋ feel about that, it's so sad. Niŋ i naata a jiibee n na politikoo fanaŋ na fannaa la. Politician jamaa bi jee, nte ye a miira i be fansunkuŋ kiliŋ nafaa le fanaŋ nooma. Okay. Because recently niŋ i naata a jiibee 2021 election o, jamaa le fintita i ko i be i la own party le taa la ka a back. You understand? Kuwolu daata fo a duuta, naata jamaa le je melu ye a loŋ ko itolu le faŋo ka loo, i ka President Barrow taa i ka a against faŋ. You know, itolu faŋo naata loo ka i la own party bula, you know, walla ka i la own party niŋ i la bagaasoolu bee kafu ɲoo ma, i ko i ka taa President Barrow faasaa. Wo keta disappointment baa ti Gambianoolu la side. Wo keta disappointment baa ti moo jamaa fanaŋ na side. Keta disappointment baa ti itolu faŋo na moolu la fannaa fanaŋ. Aduŋ wo mu koomataa baa le ti niŋ itolu ye a mara ɲaato taa le, wo be ke la koomataa baa le ti i la side. Ko niŋ i be looriŋ ko m be ɲiŋ ne kele kaŋ, loo kuwo kele, there is nothing meŋ ye a loŋ ko wo ɲanta ka i stop le pour, you know, ko kuwo kele. So, niŋ i naata politicianolu fanaŋ la fannaa la kuu fulanjaŋo m be meŋ fo la jaŋ, I think i ɲanta a kajira la le, ka unite. Ka ɲiŋ mindset o soto i bee kono ko we are all interested of something. And wo le ka ɲiŋ, you know, bankoo develop. Niŋ NPP naata, i ko n lafita le ka loo ka bankoo develop. Niŋ UDP naata, the same thing. N lafita le ka ɲiŋ bankoo samba ɲaato. Niŋ NRP naata, the same thing. N lafita ka ɲiŋ bankoo samba ɲaato. So niŋ i bee ye wo mindset le soto, like, i lafita ɲiŋ bankoo samba la ɲaato. Yeah. Like, wo ego siifaalu bula i kono, ko nte le be ke la president, nte le be ke la teŋ. Niŋ bankoo samboo dammaa le ɲaato, ŋa kafu ɲoo ma ŋa bankoo samba ɲaato. So, nte wo le je wo kuwo kono niŋ a naata politicianolu fanaŋ la fannaa la. M bee ye a kata, bawo ŋa mindset kiliŋ soto, n lafita bankoo le develop la. Ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa a je ko m bee mu Gambian kiliŋ ne ti, baadiŋ kiliŋ. Bari moo wo moo lafita too la. Ka a fo, party kaari le ye bankoo develop. Party kaari le ye ɲiŋ ke jaŋ. Party kaari le ye ɲiŋ ke jaŋ. Because ɲoo teŋ, saayiŋ teŋ President Barrow be siiriŋ. Niŋ a ko ŋa naa ŋa kafu ɲoo ma, ali ŋa kafu ɲoo ma ŋa dookuwo ke. Niŋ politikoo naata ŋa janjaŋ Europe ɲoolu niŋ dulaa koteŋ, that's what they do. So, a be laariŋ wo le ɲaa, you know. A baraka baake, i si jamaa le je, they are flag bearers. yearning to become as a president, you know. But niŋ i naata doolu jiibee saayiŋ teŋ, maybe next election they will love to participate. But saayiŋ teŋ jii baa be looriŋ i la koridaa bundaalu faŋo to. Motoolu buka tambi noo jee. How do you feel about that? Ite, what is your view of point on that side? Niŋ wo maarii naata a ko, okay, a contest, I just wanna be a president. I ko janniŋ i be wula kono ɲinoo balundi la, i ye suu kono ɲinoo, sorry, i ye suu kono ɲinoo balundi. So, yeah, basically, ŋa a miira politician jamaa bi jee comme, a ka finti banta doroŋ ka a fo moolu ye ko, ŋa a loŋ ne 100% n te moo too fo la. Okay. But a la fo jii baa be looriŋ doolu la dulaa to kay. Sobita doolu la, so nte maŋ tara moo too fo la anyway. But i ko janniŋ i be wula kono ɲinoo balundi, i ye suu kono ɲinoo balundi. So janniŋ i bi taa moolu be too coocoo la, moolu be too coocoo la. At least, ko i fo, i faŋo la maafaŋo. Sure. At least niŋ bantalankoolu ka a fo i beteyaata, i la moolu niiniyolu be n te ko, kaari beteyaa, wolu ko, ntolu le naa be siiriŋ, ŋa a loŋ ne. Well, it's not a good sign. So everything, a ɲanta start, i ko, you know, charity begins at home. So everything begins at home before we go out. Ŋa a miira kuwolu ɲanta ke la wo le ɲaa. So jamaa bi jee comme i ye a fo ɲaameŋ to, i be palaasoo ɲiniŋ ne nooma. I be sii la jee doroŋ, n be baroo meŋ coocoo la, i fanaalu be ke la wo ɲaa. Yeah. Thank you very much. You're welcome, ma. Yeah. Yeah, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ a kummaayaata baake le, a ka munta ɲiŋ tembeŋ na, waatoo meŋ bi jee a moo be siyaa baake doroŋ. Wo kamma doroŋ, n si mayikoo dii i la, i si lamoyilaalu la, i munna be ke la kuma labaŋo ti rek, lamoyilaalu aniŋ faasarilaalu ɲiŋ tembeŋ na doroŋ. Bright Seneya doroŋ, i la kumakaŋ labaŋo on this edition. Because Mankajaŋ Daily Lamin, kibaari janjaŋ naa le, m maŋ lafi ɲiŋ ye ke a la kuma labaŋo ti. But a la kuma labaŋo for this edition, na dear kuwolu. Yeah, anyway, n na yaamaroo be ke la meŋ ti to, lamoyiraalu be daa wo daa, n si a kata ŋa banku kanoo ɲiŋ dundi sondomoo kono. Because Gambia mu ntolu le taa ti. Niŋ m be ko m be jambu la, tooɲaa a be koleyaariŋ. Bari fo n si a muta ɲoo fee a be koleyaariŋ temboo miŋ na ŋa keloo ke ka n na freedomoo soto bankoo kaŋ. Ko ntolu fondinkewolu bii nte lafita taa la, doo lafita taa la, doo lafita taa la. Niŋ m be jambu la meŋ na, sistasoolu niŋ meeroolu le tu la jaŋ. Aduŋ foreignaalu niŋ a duuta, wolu le bi naa bankoo taa la n bulu. Yeah. Because wolu le fanaa ka naa jaŋ i ye i la ɲinindiroolu ke, i na sistaalu futuu, i ye diŋolu soto jaŋ. So as time goes on, you know, wolu le bi naa bankoo taa la. So ntolu fondinkewolu, keebaalu ye ɲiŋ miiroo meŋ fanaŋ soto, aniŋ i la ɲoo keloo, ntolu ka naa wo footstepolu fanaŋ nooma. Ali niŋ n na own style o ye naa, ŋa unity naati, ɲiŋ tribalismolu niŋ ɲiŋ kuu koteŋolu ŋa wolu bee bondi n na kuwolu kono. Ŋa ke kiliŋ ti, ŋa n na bankoo taa, ŋa a dookuu. Anyway, hani n taata outside, n taata ka n faŋ develop. Niŋ ŋa n faŋ develop, n si a kata ŋa muru naŋ, ŋa n na bankoo fanaŋ taa. So, jiibeeraalu niŋ lamoyiraalu be daa wo daa, ali ɲiŋ page o fanaŋ nooma, walla ɲiŋ medium o nooma, ka ali la kuma kummaalu niŋ kacaa kummaalu niŋ kacaa diimaalu soto. Woto lamoyiraalu niŋ jiibeeraalu be daa wo daa, m be a fo la ali ye ala baraka. Wo le keta Bakary Mankajaŋ ti doroŋ, ɲiŋ tembeŋ na ŋa ate le soto koridaa kono jaŋ Africans Media TV doroŋ, tumoo meŋ na ɲininkaaroolu niŋ jaabiroolu tambita n na teema, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ a kummaayaata baake le, a ye kuma kummaa jamaalu fo jaŋ, surtout a labanta daameŋ to fo la, a ka sobita doolu la mennu ye a loŋ ko i la bundaadaalu jiyo ka loo jee le, anduŋ fanaŋ i moo dookuu, i ko i ye bankoo la dookuu la, a ka ate le sobita, nte maŋ sobi moo la de, Bakary Mankajaŋ ne sobita, woto ŋa a loŋ moo wo moo le faka a loŋ doroŋ, i si taa a nooma duuma doroŋ, tumandoo be taa a be wo fo la i ye ne doroŋ. Adama, a ka munta waatoo banta fereŋ fereŋ ɲiŋ tembeŋ na doroŋ, m be saroo dii la. Yeah, m be Mankajaŋ tentu la, m be a jayi la. Me and my amazing co-presenter Lamin, we are so delighted and grateful to have you today, and we are honored. I ye kuma kiliŋ fo i la kumoo kono, i ko ŋa unite. Tooɲaa le, Gambia, united we stand, divided we fall. Ka a fo ali ye kotenke doroŋ, m be ali tentu la baake, m be ali jayi la, jiibeerilaalu be daa wo daa. Ɲiŋ mu programme ti meŋ ye a loŋ ko doroŋ, nte kundiŋo Adama Kalilu Balde, aniŋ n na amazing co-host Lamin, ntolu le ka naata ali ye jaŋ, fo luŋ doo. Bye bye. Yeah, ala baraka baake, ka ali tentu ka ali jayi tumoo meŋ na ali la waatoo taa ka bula ɲiŋ programme o nooma meŋ keta na jeeri kuwolu ti, a be ke la naa la ali la jaŋ doroŋ, waati wo waati doroŋ ka kuwolu kacaa mennu keta bankoo la kuwolu ti, bankoo la sooloo aniŋ bankoo la yiriwaa doroŋ, a be ke la wolu kacaa la jaŋ. Niŋ moolu fanaŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ kaŋ banku dookuwo la, aniŋ bankoo la ɲaatotaa la doroŋ, niŋ waati bota a la m be i fanaŋ sama la naŋ jaŋ ne, aniŋ i ka kacaa i la dookuwo la aniŋ bankoo ɲiŋ sabu ne ke noo puru bankoo ye yiriwaa, aniŋ bankoo ye taa ɲaato. Woto meŋ be ali ye jaŋ to wo le mu Lamin Demba ti, aniŋ n na boss Adama Kalilu Balde, aniŋ n na lunta baa meŋ keta Bakary Mankajaŋ ti doroŋ. Ala baraka baake, Africans Media, Africa to the world.